Þrennt var flutt með tveimur þyrlum á sjúkrahús í dag þegar bíll fór út af veginum í Skötufirði og hafnaði í sjónum. Mikill viðbúnaður var vegna slyssins. Guðmundur Felix Grétarsson, sem á voru græddir handleggir og axlir í gær, segist vera orðinn handhafi og ekki lengur vera handlangari. Handaskurðlæknir segir afar flókið að tengja taugar og æðar í slíkri aðgerð. Dæmi eru að seiðfirðingar á hættusvæðum hafi ekki fyrir því að taka upp úr töskum ef til frekari rýmingar skyldi koma. Engin hreyfing hefur mælst í fjallinu þrátt fyrir úrhelli í dag. Gott kvöld. Þriggja manna fjölskylda var flutt með þyrlum á sjúkrahús eftir að bíll þeirra hafnaði út í sjó í Skötufirði við Ísafjarðardjúp. Mikill viðbúnaður var vegna slyssins og segir lögreglan að vegfarendur sem fyrstir komu á slysstað hafi unnið þrekvirki. Tilkynnt var slysið klukkan rúmlega 10 í morgun. Það gerðu vegfarendur sem fyrstir komu að. Slysið var í vestanverðum Skötufirði við Ísafjarðardjúp. Þrennt var í bílnum, karl, kona og ungt barn þeirra. Bíll þeirra fór út af veginum og hafnaði á hliðinni í sjónum. Þegar lögregla kom á staðinn var þegar komin þangað björgunarsveit. Það var björgunarsveit frá Súðavík, svo konum við þangað undan okkur og síðan vegfærendur sem hefðu komið strax að slysinu, fljótlega að slysinu. Hver var aðkoma þessara vegfærenda? Hvað hafði þeim tekist að gera á þessum tíma sem hefðu þá liðið? Það voru fjórir aðalar sem voru að vettvangi og hérna var búin á öllum út úr bílum. Lögreglan segir að fjórmenningarnir hafi unnið þrekvirki við erfiðar aðstæður. Strax var ljóst að slysið var alvarlegt og var samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógahlíð virkjuð. Bæði náttúrulega langt í þéttbýli þarna þar sem þetta er og svona tæknilega flókin björgun og þess vegna hefur allt verið ræst út og sem er náttúrulega bara eina rétta í stöðinni. Lögregla sjúkur á slökkulið komu frá Ísafirði og björgunarsveitar á svæðinu sem og tveir læknar, alls 50 manns að sögn Hlyns Snorrasonar yfirlögregluþjóns á Ísafirði. Þá voru tvær þyrlur Landhelgisgæslunnar kallaðar út með tveimur læknum og köfurum. Önnur þyrlan flutti einn af bráðamóttökunni í Fossvogi en tvennt fór með hinni sem lenti á Reykjavíkurflugvelli þaðan sem þau voru flutt á Landspítalann við Hringbraut. Ekki hafa fengist frekar upplýsingar líðan fólksins. Við eðlilegar aðstæðir tekur 40-50 mínútur að komast hingað frá Ísafirði. En í dag var mikil krapi og hálka á vegunum sem tafði viðbragðsaðila. Það tók okkur gífulega langan tíma, það var glerhálka á veginum. Það tók gífulega langan tíma bara til þess að ná á vettvang. Forgangsakstur sem við vanilega 140, það var svona 90-100. Yfirlögregluþjónn á Ísafirði segir að símasamband sé stopult á þessum slóðum og viðbragðsaðilar hafi þurft að færa sig til að ná sambandi. Fólki sem slasaðist kom með flugi frá Póllandi liðna nótt og var leið heim til sín í sóttkví eftir fyrri sýnatöku á Keflavíkurflugvelli. Hún reyndist neikvæð, en samkvæmt heimildu fréttastofu var smit í vélinni og því var ákveðið að setja þá sem voru mestir nánd við hinn slösuðu í sóttkví. Hlynur Snorrason segir að það séu 18 manns. Fólki fyrir sýnatöku á morgun og verður framhaldið ákveðið þegar niðurstöður liggja fyrir. Það krefst mikillar nákvæmni að tengja æðar og taugar þegar greddar eru hendur á fólk, þetta segir handaskurðlæknir. Guðmundur Felix Grétarsson varð á miðvikudag fyrstur í heimi til að fá sig grædda handleggi og axlir. Aðgerðin var á háskólasjúkrahúsi í Lyon og tók 15 klukkustundir. 50 læknar og hjúkrunarfræðingar tóku þátt í henni. Guðmundur birti myndskeið á Facebook á þriðja tímanum í dag. Halló, kæru vinir og ættingar, eins og þið kannski vitið, þá er ég ekki hérna handlangari lengur, ég er hann handhafi. Og þetta gekk allt saman rosalega vel, ég má ekki sýna þetta strax vegna þess að það er ákveðna reglur í gangi hérna. Aðgerðin var mjög umfangsmikil. Óneitanlega mjög stór að vera að fara inn í æðakerfi og taugakerfi þetta hátt uppi. Og krefst mikill að nákvæmni í tengingum æða og tauga. Jóhann hefur grætt fingur og hendur á fólk, hann hefur þó ekkert komið að þessari aðgerð. Guðmundur Felix missti handleggina fyrir 20 árum. Árið 2007 náði hann tala á þekktum frönskum skurrlækni, Jean-Michel Dubernard, þegar sá hélt erindi hér á landi. Dubernard og teimi hans urðu fyrir 20 árum, fyrst í heiminum til að græða hendur á mann. Dubenag er komin á eftirlaun, en hann er sá læknir sem leitt hefur verkefni nú. Jóhann segir að ef aðgerðin hafi gengið vel,
gefið það nýja möguleika í læknisaðgerðum. Það skapa líka viss vandamál hvað þetta hátt uppi því að öll endur ítögu niður í handlegin, hún á eftir að taka, já hún tekur tíma eftir á og því lengra sem tauga þurfa að vaksa, því meiri hætturinn á að það beri eitthvað út af. Þá þurfi taugin að vaksa fram eftir handlegnum og það getur tekið tíma. Búist er við að Guðmundur Felix verða á gjörgæslu í mánuð og svo tekur endurhæfing við. Tími leiðir í ljós hversu mikil notan hefur af nýju handleggjónum. Það er viðbúið eftir handarágræðslur að þá situr eftir með mikla skýnskerðingu, vöðvarýtnun, styrleika jafnvel. Þú ert aldrei að endur henda gamla handleggiðin í rauninni, en þú ert samt kannski færði eitthvað sem þú lítur á sem hluta sjálfum þér. Engin greindist með koronaveiruna innan lands í gær. Samkvæmt tölum frá embætti sóttvarnalæknis, 4 smit greindust hins vegar á landamærunum. Þetta er fyrsti smitlausi dagurinn í landinu frá 10. september. Sýni úr krabbameinsleit í leghálsi hafa beðið í rúma 2 mánuði eftir greiningum. Ráðherra segir að þetta verði komið í viðunandi horf innan tíðar. Krabbameinsleit í leghálsi var áramótin farði yfir til heilsugæslustöðva. Kvensjúkdómalæknar gagnrýnaði í 2 mánuði hafi sýni úr leghálsskimun beðið greiningar. Nýja kerfið sé ekki komið í gagnið. Í bréfi til landlæknis og heilbrigðisráðherra segjast læknarnir telja að þetta sé mikil ógn við öryggi og heilsu kvenna. Ég veit að það eru sýni frá því byrjun nóvember sem við höfum ekki fengið svör fyrir. Og við höfum ekki fengið svör kvenar þau verða skoðuð eða konuna fá svör á þeim. Ráðherra deilir ekki áhyggjunum með læknunum. Nei, ég held að þetta sé mjög gott fyrirkomulag sem að við erum að koma á og við erum að tryggja það að heilsugæslan sinnir þessu en kvensjúkdómalæknar geta gert það áfram líka. Svandís telur ekki að bið eftir greiningu verði áfram vandamál. Samskiptin eru í gangi, segir mér forstjóri heilsugæslunar á höfuðborgarsvæðinu og ég treysti því að þetta verði komið í viðunandi horf innan tíðar. Kristilegir demókratar í Þýskalandi kusu nýjan formann í dag. Armin Laschet, forsætisráðherra Norður-Rínar Vestfalíu, fékk flest atkvæði. Laschet hefur verið náinn samstarfsmaður Angelu Merkel kanslara og þykir líklegt að hann viðhaldi stefnu hennar innan flokksins. Þingkosningar verða í Þýskalandi í september og er talið líklegt að Laschet verði kanslaraefni flokksins. Engar hreyfingar hafa mælst í hlíðinni ofan Seyðisfjarðar þrátt fyrir mikla rigningu undanfarinn sólarhring. Sumir eru með ferðataskuna tilbúna ef til rýmingar skyldi koma. Appelsínugul veðurviðvörun er í gildi á Austfjörðum og mikið rigndi á Seyðisfjörði í nótt og í dag. Því urðu alltaf 70 Seyðisfjörðingar að yfirgefa heimili sín í gær til viðbótar þeim sem hafa ekki mátt fara heim frá því að stóra skriðan féll um miðjan desember. En hvernig er að búa á þessu svæði? Óöryggi. Já, örlítið, en þetta náttúrulega vel fylgst með og mér finnst bara, ég bara örgur, fylgst mér. Flestir sem búa á rýmingarsvæði núna máttu búa við 2 vikna rýmingu yfir jólin. Við vorum búin að undirbúa okkur þetta, var náttúrulega búið að ræða mikið það, að þetta væri það sem við mættum búast við. Ég kom heim á gamlársdag, þá gekk ekki frá ferðatöskunni, hún stóð bara við rungaflinn hjá okkur og allt tilbúið og það var bara að loka henni og labba bara út. Fjöldahjálparstöð er opin í félagsheimilinu Herðubreið. Engar hreyfingar hafa mælst í dag á hlíðinni ofan bæjarins. Það lítur fyrir allt saman sem við kjöru og kjöru þó að rigna á okkur. Þannig að það er léttir. Það er búin að vera rigning í dag en ekki úrhell eins og var fyrir skriðunar. Staðan verður metin að nýju í fyrramálið. Flestir fundu sér nýjan samastað á Seyðisfirði. Það fannst mér rosalega vænt um. Það vildu allir vera á Seyðisfirði. Þó að fjallið hafði nú brugðist okkur að þá brugðist við ekki Seyðisfirði, þannig að við ætlum að vera áfram. Spennt að sjá hvað verður tekið til bragðs og hvað varnir verður beitt og þannig að það er almennt mjög gott hljóð í Seyðisfirðingum þó að mörgum sé að sjálfsögur brugðið. Óttast er að 5 hafi farist í eldsvoða í sumarbústað á inni Annoja í Norðurlandsfylki í Noregi í nótt þarf 4 börn. Karlmanni tókst að komast út af eigin ramleik og hljóp hann fáklæddur í kulda nokkra kílómetra og tilkynnti brunan. Lélegt símasamband er á svæðinu. Umfangsmikil leit fór fram í dag í brunarústunum og umhverfis þær. Fólkið er frá bænum Vóen í Lófóten og hefur íbúum þar verið boðin áfallahjálp. Forseti lagadeildar Háskóla Íslands segir að betur hefði farið á að Alþingi kæmi að ákvörðun að fyrirskipa öllum sem koma til landsins að fara í 2-falda skimun.
Komufarþegar hafa ekki lengur val sóttkví á landamærunum. Heilbrigðisráðherra birti reglugerð í gær sem skyldar alla sem hingað koma í tvöfalda skimun. Það á þó ekki við þá sem hafa verið bólusettir eða eru með mótefni. Sóttvarnalæknir hefur lagt þetta til í tvígang síðast fyrir rúmri viku, en stjórnvöld hafa ekki fallist á þessa ráðstöfun fyrr þar sem lagagrundvöllurinn þótti óljós. Heilbrigðisráðherra sagði að reglugerðin væri neyðarúrræði sem þyrfti að grípa til vegna fjölgunar smita sem koma í gegnum landamærin og þar sem sumir sem velja 14 daga sóttkví virði hann ekki. Forseti lagadeildar Háskóla Íslands segir að búið sé að færa sterk rök fyrir þörfunni á þessari reglugerð. En við verðum að byrja á byrjuninni og skoða hvort að framkvæmdavaldið hafi beinlínis heimildir í þessa veru eða hvort að fyrir fyrst að sækja umboð til þingsins, til hinna lýðræðislegu kjörnu fulltrúa, þannig að leikreglurnar séu virtar hvað þetta varða líka. Og ég hefði sannarlega talið farsælla að leita þeirrar heimildar í þessu tilviki. Trausti Fannar segir að þetta hefði mátt gerast fyrr, en frumvarp breytingar á sóttvarnalögum frá því í nóvember er enn óafgreitt í velferðarnefnd Alþingis. Hann segir að stjórnvöld megi fyrirskipa læknisskoðun við landamærin, en lagaheimildin fyrir seinni skimun sé óljósari. Eftir því sem að hættan meiri, því meiri skylda framkvæmdavaldsins til að grípa inn í og því meiri eru líka líkurnar til þess að aðgerðina standist. En ég hefði talið að það færi betur á því að hafa þetta skýrara heimildina fyrir þessum tilteknu úrræðum. Yfirvöld víða í Bandaríkjunum búa sig undir mótmæli og jafnvel óerðir í aðdraganda innsetningar nýs forseta á miðvikudag. Alríkislögreglan hafði varað við því að vopnaðir öfgahópar hafi ákveðið að safnast saman við þinghús allra ríkja í landinu helgina og fram yfir miðvikudag þegar Joe Biden tekur við forsetaembættinu. Gripið hefur verið til ýmissa varúðarráðstafana. Í höfuðborginni Washington búið að negla fyrir glugga í næsta nágrenni við þinghúsið og tómlegt um að litast á götunum. Þar helst að finna lögreglumenn og einn stuðningsmann Trump. Nokkrum neðanjarðarlestastöðum á þessum slóðum hefur verið lokað. Yfirvöldum öll Bandaríkin eru í viðbragðsstöðu, þar á meðal í Michigan-ríki. In anticipation of an unknown number of demonstrators expected to gather on the grounds of the Capitol on Sunday, I am announcing here today that we are again increasing our uniform presence. Ofbeldisfull innrás í þinghúsið í Washington 7. janúar fólki enn ofarlega í huga. Yfir 100 manns hafa verið handtekin vegna hennar. I remember like trying to retain my gun. I remember guys chanting like kill him with his own gun. I was tased I think about a half dozen times on the back of my neck. That sucked. Þá segir Elín Björk Jónsdóttir veðurfréttir. Við vindum okkur beint í hitasviðskortið og sjáum að lægðin hér enda á suðaustur af landinu. Hún hreyfist lítið næstu 12 tímana eða svo, en fer svo hægt og bítandi til austurs og síðan til norðurs og það veldur því að norðanáttin sem þarna handan lægða miðjunar að hún sem sagt gengur yfir landakólnar og vindáttin breytist úr svo þessari vestanátt til vestan til í norðanátt allt land. Sjáum við aðeins betur á þessu yfirlitskorti. Það ennþá rigning á austfjörðum og verður fram á kvöld og jafnvel eitthvað fram á nóttina. Það appelsínugul viðvörun þar til 10 í kvöld og síðan gul viðvörun sem tekur við til 10 í fyrramálið. En það kólnar smám saman og úrkoman breytist úr rigningu í slyddu og síðan snjókomu svona eftir sem að liða tekur bæði á morgundaginn og einnig á mánudag. En á Seyðisfirði, Eskifirði og í Neskaupstað til dæmis að þá væntanlega snjóar rignir afsakið allavega fram eftir degi á morgun. En við sjáum á kortinu fyrir morgundaginn að við erum ennþá í þessari svona norðlægu átt og það líklegt að verði svolítil væta hérna á austfjörðum en mögulega slitta til dæmis upp á héraði en á vestanverðu landinu er víða svona lítilsáttar slittujél og líka fyrir norðan. Breytingin síðan fram á kvöld, hún nú kannski ekki mjög mikil en úrkomu svæði það verður farið að færast hérna svolítið til austurs en með norðanáttinu að þá kemur sem sagt slitta og síðan snjókoma og hitastigið bara rétt frostmark sem að veldur ísingu á vegum og göngustígum eins og við þekkjum. Á mánudag útlit fyrir allhvassa norðanátt á öllu landinu, hitastigið verður bara þetta rétt eða yfir frostmarki, útlit fyrir að verði bjartveðri sunnan og vestan til en snjókoma á norður og austurlandi og það ósköp svipað að sög að segja af þriðjudeginum en þá áttina vísu orðin svona heldur norðaustlægari. Heldur hún verður á mánudag og það verður ívið kaldara.
En þegar áfram þessi vestlæga og síðan norðlæga átt hjá okkur á morgun regning á austfjörðum en slittu ég líklega vestan til. Verið sæl. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði frétta. Þrennt var flutt með tveimur þyrlum á sjúkrahús í dag þegar bíll fór út af veginum í Skötufirði og hafnaði í sjónum. Mikill viðbúnaður var vegna slyssins. Guðmundur Felix Grétarsson sem á voru græddir handleggir og axlir í gær segist vera orðinn handhafi og ekki lengur handlangari. Handaskurðalæknir segir afar flókið að tengja taugar og æðar í slíkri aðgerð. Dæmi að seðfirðingar á hættusvæðum hafi ekki fyrir því að taka upp úr töskum ef til frekari rýmingar skildi koma. Engin hreyfing hefur mælst í fjallinu þrátt fyrir úrhelli í dag. Þessi fréttatími í styttirkantinum því nú að hefjast bein útsending frá leik Íslands og Alsírs á HM Karla í handbolta. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 og alltaf á rúf.is en þessum fréttatíma lokið verið sæl.